minu nimi Mari , töötan Keskkonnaametis ja üsna palju siis sellise jäätmealase teavitusega kokku puutunud . aga ma ei ole siin üksi , et mul on abis kolleeg Helen Akenberg . kas Ja tere , Helen ? tere , tere , nii ole väga olemas . hea . ja Helen on selline püstol vastaja küsimustele , et kui teil on jooksvalt mingeid küsimusi , et siis kirjutage sinna vestlusaknasse ja ma loodan , et Helen saab käigu pealt vastata ka , et mina võib-olla olen nii hõivatud rääkimisega , et ma ei näe neid küsimusi . et ja siis . teemegi niimoodi , siis ei sega ka sinu sellele jutuajamisele vahele , et ma katsun siin chatis kõik ära vastata . ja just väga hea , nii et küsige julgelt , et ja kui me vastata ei oska praegu , siis võtame need küsimused kaasa ja leiame vastused . nii , aga nüüd tõesti räägime siis jäätmete liigiti kogumisest , et milline , miks selline sõnakasutus , et edaspidi hakkabki nii olema , et kodus kogute liigiti ja kui need jäätmed juba sõidavad edasi sortimiskeskusesse , siis räägime juba jäätmete sortimisest . ja kui nüüd natukene laiemalt seda jäätmete teemat rääkida , et noh , iga uue tootega on tegelikult kaasas selline ökoloogiline seljakott ehk siis suur koorem . sest iga asja tootmiseks kasutatakse ju noh , toormaterjale naftast puiduni , metallidest puuvillani ja samas kulub ka vett ja energiat ja see on siis see hulk jäätmeid , mis siis tootmise käigus tekib . ja kuna meie neid ju otseselt ei näe , siis neid nimetataksegi nähtamatuteks jäätmeteks . aga noh , nende keskkonnamõju on ju tegelikult on suurem kui siis mingi vana ja katkise toote käitlemisel . et noh , näiteks siin on selline näide toodud , et sülearvuti tootmisel tekib nähtamatuid jäätmeid kuskil 1,2 tonni ja siin on see pildi peal on selline ilus kuldsõrmus , et on andmeid , et kuskil 2000 kilogrammi , siis on selle väikse sõrmusega kaasas . et jah . no üldiselt ongi kõige keskkonnavaenulikumad on sellised igapäevased seadmed , noh näiteks nutitelefon on üks selline , mille keskkonnamõju on väga suur . et see just võimendub selles , et seal on väga palju selliseid haruldasi ja väärtuslikke mineraale , mida kasutatakse ja muidugi see tootmise ahel on ka , et ühte asja tehakse ühes maailma otsas , teist asja teises ja meie ostame Eestis , eks ju , mobiiltelefoni , mis on enamasti Hiinas toodetud , et see transport siia juurde  ja arvestades siis seda keskkonnainvesteeringut , oleks nutitelefonide selline soovitatav kasutusaeg 25 kuni 232 aastat . et see on päris pikk aeg , mõeldes sellele , et tegelikult me kasutame oma nutitelefone kuskil 2 aastat võib-olla . et eks siin tuleb mängu see kavandatud lühiajalisus ehk siis tooteid disainitakse just niimoodi , et sa ei saagi akut vahetada , ei saa emaplaati vahetada ja ei olegi võimalik neid pikaajaliselt kasutada . et kui nüüd minna järgmise slaidini , et see on selline tagurpidi püramiid ehk siis mis see kõige tähtsam on , tähtis on see , et jäätmed mõju või jäätmekäitluse mõju oleks keskkonnale võimalikult väike . ehk siis me peaksime eelistama selliseid lahendusi , mis on siin püramiidis ülevalpool . ehk siis kõige olulisem ongi jäätmeteke vältimine . ja siis , et vaatame , kuidas me saame korduvalt kasutada neid materjale . siis peame mõtlema , kuidas , kui korduvalt kasutada ei saa , et kuidas me neid materjale saame ringlusse võtta ja tegelikult need viimased lahendused ongi ahju ajamine ja kuskile prügilasse ladestamine . nii , ja nüüd on teile küsimus , et kui palju siis igal eestlasel aastas võiks neid jäätmeid tekkida , mis te arvate ? ei julge pakkuda .
Kindlasti kõige suurem kogus. Ja, nii. Ah, ei ole mõte, kuulevad vist. Ja, Valmar, me kuuleme küll teid, et võite öelda küll oma versiooni. Okei, okay, tegelikult no, seda tuhanded kilogrammi meil päriselt ei teki, et see on keskelt läbi võib arvestada nii, et kuskil kilo jäätmeid päevas, et 2018 andmete järgi on siis 390 kilogrammi olmejäätmeid, et eks ta umbes nii ongi, et päris palju. Ja kui vaadata nüüd, et millised jäätmeid meil siis tekib, et enamus nendest jäätmetest või noh, mis enamus? Üle 30% on need biolagunevad jäätmed. Eks siis see on jäätmeliik, millega me võiks kõige esimesena tegeleda, et selle võrra jääb see meie olmejäätmete konteiner ju tühjemaks. Ja siis on pakendeid, ehk siis paber, plast, klaas ja siin on veel tekstiil välja toodud. Nii, et kuidas siis edasi, et jäätmeid on meil tekinud, on, et mis nendega edasi, et ega me muud moodi ei saa, on ju, et loodusvarad on selline ressurss, mis noh, ükskord see võib lihtsalt otsa lõppeda, aga meie tarbimis selline iha või harjumus vaat ei vea välja lõpuks, et eks me siis peamegi mõtlema, et kuidas need meie jäätmed uuesti siis tootmisse suunata. Ja eesmärk ongi, et me võtaks looduskeskkonnast võimalikult vähe materjale ja samas hoiaks neid siis võimalikult kaua tarbimises ja siis suunaks uuesti ringlusse. Ehk siis jäätmed ei ole mitte siis selline kole ja vastik prügi, vaid see on hoopis materjal, mida saab uueks tooteks kasutada. Nii, aga nüüd läheme siis nende jäätmeliikide juurde, et enne vaatasime ka, et tegelikult need biojäätmeid tekib kõige rohkem, et millest need biojäätmed siis tekivad, et siin mõned aastat tagasi viidi läbi uuring, kus siis selgus, et keskmine Eesti leibkond tekitab toidujäätmeid 130 kilogrammi aastas. Ja sellest siis ühel või teisel põhjusel raisatud toit on 36%, ehk siis see 47 kilogrammi. Ja rahaliselt tähendab see seda, et keskmise leibkonna kohta on see ligikaudu 120 eurot aastas. Ja kui leibkonnas on lapsed, siis see võib ulatuda isegi 200 euroni aastas. Ja kokku arvutatult tähendab see siis seda, et Eesti kodumajapidamised viskavad toidukauna aastas ära ligikaudu 63 miljoni euro väärtuses toitu. Ja kui nüüd natuke lähemalt vaadata, et millised leibkonnad siis rohkem raiskavad ja millised vähem, et kõige rohkem raiskasid siis ühe ja kahe lapsega perekonnad ja üksi elavad noored inimesed või siis lasteta noored paarid. Et no, kui lapsed on peres, siis toidukaost on suurem osa see ülejäänud valmistoit. Ja noorte perede või noorte paari, lasteta paaride puhul on just see, et on kas siis selline riknenud või kasutusaja ületanud toiduained. Ja kes siis kõige vähem raiskavad vanematest inimestest koosnevad leibkonnad, nemad teavad, oskavad väärtustada toitu. No kui vaadata siis toitlustusasutusi, siis selle uuringu järgi tuli välja, et seal läheb toitu raisku kõige rohkem restoranides, et vähem siis koolisööklates ja kohvikutes. Et kohvikutes siis on
et kui sööklates on see peamine põhjus siis see, et päeva lõpuks jääb üle valmistoit, siis kohvikutes on vastupidi, et see, mis taldrikul üle jääb. Nii, mida teha siis selleks, et toit raisku ei läheks? Noh, mõned sellised nipid on, et olgu sul hea ülevaade, mis sul seal külmkapis on ja enne poodiminekut söö kõht täis. Et siis ei teki sellised toiduained sinna külmkapi juurde, mida siis hiljem lihtsalt on vaja ära visata. Ja kui on lapsed, siis tuleb õpetada, et noh, tõsta endale nii palju, kui sa ära sööd ja alati saad juurde võtta. Et enne ma rääkisin toidukaost, et ma siin võin täpsustada, et see toidukadu ongi siis see raisatud toit. Ehk siis see toit, mis on mõeldud inimestele tarbimiseks, aga et mingil põhjusel siis jääb tarbimata, et kas ta on siis riknenud või tähta ületanud või on valesti hoitud või siis ka näiteks, kui on, ma ei tea, saiadel need koorikud ära lõigatud või siis on aedviljadest selliseid mingid kujundeid lõigatud, et see toit, mida oleks saanud ära süüa, et ei ole kartulikoored ja mingid sellised, mis ei olegi söögiks nagu mõeldud. Nii, ja tegelikult on ju toiduainetel ka üsna suur keskkonnamõju, et kuidas seda saab vähendada. Et kui, no siin on sellised põhitõed, et kohaliku toitu, hooajalist toitu, noh, liha söömist vähendada, kodumaist kala süüa ja siin on ka üks soovitus, et riisi tarvitamist vähendada. Et see põhjus on see, et riisi kasvatatakse päris kaugel meist. Nii, aga mis siis seal biojäätmete hulgas siis võiks olla? Et siin on selline nimekiri, et mis sinna biojäätmete konteinerisse sobib. No, kui biojäätmetest rääkida, siis eesmärk on see, et hiljemalt ülejärgmise aasta lõpuks peavad kõik inimesed saama biojäätmed ära anda kodulähedalt. Ehk siis korraldatud jäätmeveoga. Ja tegelikult on paljudes omavalitsustes see juba täna võimalik, et sa tellid endale biojäätmete konteineri ja saadad siis ümberõtlemisele. Biojäätmed võib panna konteinerisse kas siis lahtiselt või paperkotis või siis komposteeruva kotiga. Aga alati, kui on võimalik kodus kompostida, et kui on oma aed ja on kas siis komposti unnik või komposti kast, et siis kindlasti seda kasutada, sest see tekiv kompost on ju hea taimede toitainete allikas. Aga jah, et see koduaias kompostimine on ka kohaliku omavalitsusse jäätmehooldus eeskirjas kirjas, et kui sa oled asulas, siis seal on teatud tingimused, et mitu meetrit aiast sul tohib see komposti kast olla ja et kindlasti peaks olema see kinnine komposter, et seal igasugused karvased ja sulelised ligi ei pääseks ja laiali ei tassiks sinna visatud jäätmeid. Et seda tasub siis kohalikust omavalitsusest uurida. Nii, mis siis ei sobi sinna biojäätmete konteinerisse, et noh, igasugused toidupakendid või kilekotid, no kassiliiv või suitsukonid, siis igasugused, noh, mingid kileaknaga paperkotid, näiteks küpsetuspaber või siis ohtlikest jäätmetest vanad ravimid või mähkmed. Ja kunstilled ja küünled ka näiteks ei sobi. Ja kui teil on, kui te ostate poest neid, kas neid lille koos potiga või siis need salatid või maitsetaimed, et siis kindlasti see pot sinna komposti unikusse ei sobi, mis on plastist tavaliselt. Ja samamoodi siis suured kondid või toiduõli. Et no, toiduõliga on üldse selline tore lugu, et varem ei teadnud mina ka, mida öelda, et kui mu käest küsiti, et mis ma teen selle toiduõliga, et kuhu ma panen.
et seda ju ei tohi kanalisatsiooni valada, et tekitab seal ummistusi ja jääb puhastussüsteemidele jalgu ja biolagunevates jäätmetesse ka ei saa panna, sest noh, et ta ei sobi sinna. Aga nüüd on igas jäätmejaamas tegelikult võetakse seda õli vastu, et mina olen endale ühe klaaspurgi võtnud, kus ma siis need õlijäägid kogun ja kui see purg ükskord täis saab, siis viin ta jäätmejaama. Et siis seal õli sees ei tohiks olla siis vett näiteks et või muid lisandeid. Nii, aga nüüd biojäätmetega sai ühele poole. Et vaatame siis seda osa, mis siis on viimasel ajal väga palju sellist poleemikat tekitanud. Et need on pakendid. Et pakendid võivad olla siis erinevast materjalist. Et noh, kui mõelda, et mis see pakend üldse on, et siis see võibki olla mis tahast materjalist toode, mis siis on mõeldud kaubakaitsmiseks. Või siis noh, transportimiseks või noh, ütleme, et ta kaitseb kaupa nii kaua, kui ta jõuab siis tarbijani. Ja pakendi ettevõtjad on tegelikult ju kohustatud siis rahastama pakendites tekinud jäätmete käitlemise. Ehk siis nad võivad seda ise teha või siis saavad oma kohustused üle anda ka taaskasutusorganisatsioonidele. Et Eestis on neid organisatsioone kolm, et ongi taaskasutusorganisatsioon MTÜ, siis on Eesti pakendiringlus MTÜ ja tootjavastutusorganisatsioon OÜ. Ja tavaliselt siis kogutakse see segapakend sellise kogumiskonteinerite võrgustikul põhineva süsteemi kaudu. Ehk siis noh, mõnes piirkonnas on ka selline ukse eest vedu, ehk siis sul on see pakendikott, mis sul kodust ära viiakse. Et mina tahaks ka sellist võimalust, et ma saaks kodust ära saata, aga hetkel veel ei ole. Nii, et siin pildil on nüüd küll toodud ära erinevad värvid, et kui on võimalik, siis kindlasti võiks koguda eraldi klaaspakendi ja ka papi ja paperpakendi, aga enamasti on selline kollane konteiner, kuhu võib siis kõik need pakendid kokku panna. Et mina käin kohalikus jäätmejaamas, mina saan kõik need sinise, kollase ja rohelise ja saan eraldi ära anda. Et lihtsalt kui nad on juba materjali järgi liigiti kogutud, et siis neid ongi lihtsam ümber töödelda ka. Nii, et miks siis üldse sortida või et kas nad ikka lähevad ringlusse, et siin on olnud nii ja naa küsimusi. Jah, ikka lähevad. Lihtsalt, et noh, tulebki mõelda sellele, et need võimalused ringlusse võtta tegelikult paranevad ja täienevad iga aastaga ja mida rohkem me neid pakendijäätmeid tagasi anname, seda suuremad on tootjate kulud ja see peaks sundima neid juba mõtlema paremate pakendite kasutamisele ja siis kasutama ka paremaid materjale, ehk siis tähtis on see, et see pakend koosneks ühest materjalist, et siis on teda juba lihtsam ringlusse suunata. Nii, et millised probleemid võivad siin tekkida nende pakendite kogumisel, et noh, probleem on see, et pakendijäätmete konteinerisse visatakse kas siis määrdunud pakendeid või siis selliseid jäätmeid, mis ei sobi sinna. Et see vähendab jälle ringlusse võttu võimalusi. Ja et siin uuringus oli välja toodud näiteks, et palju seal olmejäätmete sees oli 30% pakendeid, et see on päris suur hulk, et kui need kõik jäävad sinna olmejäätmetesse, siis see nende ringlusse võtt on juba lootusetu. Nii, aga lähme edasi, et
Mida siis pakendite või mida üldse liigiti kogumisel jälgida? Et ma enne ütlesin ka, et noh, pakendeid võib olla igasugusest materjalist, et siis esimesena võikski vaadata, et mis materjalist see jääde on ja siis otstarve, et kas on pakend või mitte, et siis on juba lihtsam. Ja muidugi on ka mõned sellised märgised, mis aitavad liigiti kogumisel. Et see esimene pilt siis näitab seda, et see on selline pakend, mis on haaratud pandisüsteemiga, ehk siis need tuleb sellise pandimärgiga lähevad taaraautomaati. Ja siis see teine pilt, kus on selline romb punase randiga, et need on sellised tooted, millele tuleks tähelepanu pöörata, et osad neist siis on ohtlikud jäätmed. Et nende märkide puhul on see hea, et kui te teate, et see et selline leegiga märk, et see tähendab, et see on tuleohtlik ja te satute kuhugi, noh, ma ei tea, Portugali või Jaapanisse näiteks, et keelt ei oska, aga seda märki näete, siis üle maailma on need tähistused täpselt ühesugused. Et tasub meeles pidada. Nii, kui pakendi jäätmetest rääkida, siis jah, neid tekib palju. Aastas Eestis tekib siis keskmiselt 200 000 tonni pakendi jäätmeid. Ja plastpakendeid neist siis on umbes 55 000 tonni aastas. Noh, eestlased on väga sellised kilekotisõbrad. Et siin 2018 tehti uuring, et see nii nende õhukeste plastkandekottide kui siis nende eriti õhukeste puuviljakottide tarbimine oli päris suur. Et eesmärk on seda kasutust oluliselt vähendada. Nii, et kui nüüd vaadata, et mis pakendiliigid siis eraldi koguda saab. Paperpakend on selline, kuhu konteinerisse siis saab need igasugused pappkastid, karbid ja kotid ja pakkepaberi näiteks panna. Siis tasub vaadata, et sellised määrdunud ja vettinud asjad sinna konteinerisse ei sobi. Ja ka näiteks toaletpaber või küpsetuspaber või siis noh, igasugused sellised asjad, mis ei lähe, noh, ei sobi paperikonteinerisse. No, siin on välja toodud ajalehed, ajakirjad, raamatud. Põhjus, miks nad siia konteinerisse ei sobi, on see, et nad ei ole pakendid. Et nad on küll, see materjal on sama, aga nad ei ole siis selle pakendi kogumissüsteemiga seotud. Noh, munakarbid ei sobi siia sel põhjusel, et see munakarp on nagu paperi selline viimane ring. Ehk siis ümbertöötlemisega jäävad need paperikiud järjest lühemaks ja lõpuks siis tehaksegi kas neid munakarpe või siis mingid muid pakendeid. Et munakarp sobib hästi biojäätmetesse komposti. Nii, et mida siis tehakse nendest? Et ümbertöödeldud paperist saab teha uusi tooteid, alates siis veetsepaperist kuni pakkepaberi või vihikute või ajalehtedeni. Et noh, mina ise töötan elan Räpinas, meil on siin päris suur vabrik, kus siis vanapaberit ümber töödeldakse. Et põhiliselt nad siis toodavad vanapaperist selliseid pakkenurkasid, nagu siin pildil on näha ka, et kaup kenasti terve püsiks, siis saab selliseid tugevdusliiste kasutada. Ja siin Lõuna-Eestis on ka Verovool, kes siis kasutab. See on mul ühe teise slaidi peal.
Vot, ma räägin sellest Verovoolist natukene hiljem. Et Räpinas on tegelikult üks väike tehas veel, kes siis teeb igasuguseid pakendeid, ka näiteks siis vanapaperist kinkekotte. Et paperit saab ümber töödelda küll, meil siin Eestis koha peal ka. Nii, klaaspakend. Klaaspakendiga on lihtne, eks ju. Et kui on pandimärk peal, siis viid ta arautomaati. Osa nendest klaaspakenditest on siis sellise tähistusega, mis näitab, et see on korduvalt kasutatav pudel. Ehk siis need ei lähe mitte purustamisele, vaid siis täidetakse uuesti. Et see on siis see kõhtäht ja siis see D on siis ühekordse kasutusega klaaspudelid. Klaaspakendi puhul võib vaadata, et nad siis oleks tühjad, võib kergelt üle loputada. Korgid kaaned võib ära võtta, sildid võivad jääda. Et sinna konteinerisse siis sobivad igasugused, ma ei tea, moosipurgid, muud toiduainete purgid ja igasugused pudelid. Ja siia konteinerisse ei sobi siis aknaklaas või peegliklaas näiteks ja igasugused lambid ja pirnid või siis ma ei tea, kristall või siis toidunõud, mis portselanist või keraamikast või ka kuumuskindel klaas ei sobi siia. Ehk siis need ahju potid, mis on klaasist. Et siia läheb ikkagi ainult siis need purgid pudelid, ehk siis pakend. Nii, klaasiga on see lugu, et see on üks selline hea keskkonnasäästlik materjal, et seda saab põhimõtteliselt lõputult ümber töödelda. Et saab siis teha uusi purke pudeleid. Ma ei tea, siin on selline tööpind, kus on klaasipuru kasutatud. Tegelikult kasutatakse seda klaasipuruga näiteks, ma ei tea, asfaldi tegemisel. Et enamus meie klaasist ja klaasvilla saab ka toota, eks ju. Et Järvakandis on siis klaasi sortimistehas, kus siis ongi läbipaistav klaas ja siis värviline klaas, et läbipaistav klaas läheb sinna samma Järvakandi klaasitehasesse ümbertöötlemisele ja värviline klaas siis viiakse Eestist välja, et selle kasutusvõimalust meil siin koha peal ei ole. Ehk siis poes võiks keelistada rohkem läbipaistavad klaasi. Nii. Et vaatame siis seda kollast konteinerit ka, et siin on plastmetall pakend ja joogikartong. Ehk siis tegelikult võib panna siia kõik ülejäänud pakendid, ehk siis kilekotid ja pakkekiled, näiteks toote ümber olnud penoplast ja igasugused leivasaiakotid, salatikarbid, konservikarbid. Need metallkorgid ja kaaned, mis siis sealt klaaspakendist üle jäid ja igasugused piimapakid ja mahlapakid ka. Tegelikult on ju nii, et pakendite koostises on lähiajal oodata sellised suuri muutusi, et liigutakse sellise korduv kasutatavate materjalide suunas. Ja põhieesmärk ongi vähendada ühekordse kasutusega plasttooteid ja ka pakendeid. Aga sellest me räägime natukene hiljem, et tegin eraldi slaidid nende kohta. Et mis siia ei sobi, et võib-olla sellised pandimärgiga pudeleid ei tasu panna, eks ju,
noh , ma ei tea , ehitusmaterjalid , et kõik , mis ei ole pakend , siia konteinerisse ei sobi . et noh , metallpakend on selline , mis noh , samamoodi nagu klaas , eks ju , et väga hea materjal , mida saab ümber töödelda hästi . ja tänapäeval siis ongi , kasutatakse kas siis terast või alumiiniumi . ja uued tooted siis noh , alumiinium sulatatakse näiteks , saab kas uued purgid , pudelid , aga näiteks ka autoosasid või siis ehitusdetaile . või siis on hoopis külmkappides näiteks sinu vana alumiiniumpurk . nii , siis on selline pakend nagu tetrapakk ehk siis kihiline joogipakk . siin on väga hästi näha , et see pakk tegelikult koosneb neljast erinevast osast või neljast erinevast materjalist . et jah , saab küll , kui väga tahta , siis saab eraldi välja võtta kõik need erinevad materjalid , aga see on väga raske ja Eestis seda enamasti ei tehta , vaid see tetrapakk läheb ikkagi põletusse . et pakendi puhul ongi see , et mida vähem on materjale koos , seda kergem on neid sorteerida ja ka hiljem siis ümber töödelda . et kui siin oli , eks see selge , et siin on alumiinium , plastik , üks plastik on korgi jaoks , siis on see lamineerimiskiht siin sees ja väljas , et see mahl ilusti sees seisaks ja siis on , eks ju , kartongi kasutatud , siis plastid on sellised , mis noh , siin on terve rida , eks ju , neid erinevaid plaste ja kui sa seda plasti hingeelu ei tea , siis sa vaatadki , et oh , see on ju sama plast , aga tegelikult võib ühes pakendis olla kasutusel päris mitu erinevat plasti . et igal pakendil siis on selline väike kolmnurk peal , kus on üks number . ja vot see number siis näitab , et mis plastiliigist ta tehtud on . noh , näiteks siin on see PET-plast , millest siis on enamasti joogipudelid tehtud , et nendest saab igasuguseid , ma ei tea , fliisi ja mööblit ja lamineerimiskiled teha . siis on see teine plastiliik ehk siis on kõrgtihe polüetüleen . et siin ka saab uusi pakendeid ja ma ei tea , aiamööblit teha . et jah , kui see plasti uuesti kasutada , siis see tootmine kasutab kuskil 70% vähem ressursse ja energiat . et jah , on mõned firmad siin Eestis koha peal ka , näiteks endine Plastrex , kes siis meie toidupakenditest just toodab selliseid terrassilaudu ja ma ei tea , müratõkkeseinu ja aia ja lille ja liivakaste . et on küll , noh , Hiiumaal on sellised plastitehaseid päris mitu . nii , jah , et siin on veel mõned näited , et mida siis plastjäätmetest teha saab . aga noh , nende plastiga on , noh , plast on hea materjal , et ta on selline kerge , ei purune pakendina just , et noh , kui klaasi puhul on see , et on raske ja purunemisoht , siis plast jälle vastupidi , eks ju , kerge ja purunematu . aga sellel on päris suur mõju keskkonnale . et kui minna mereranda või siis kuskile ookeani vaatama , siis seal on näha , et mida see ühekordse plasti või ühekordsete plasttoodete kasutamine siis kaasa toob . et see prügi reostab ookeane üha rohkem ja rohkem ja üks prognoos ütleb , et tegelikult on aastaks 2050 ookeanis plasti siis rohkem kui kalu .
ja sellest siis on ka see Europarlamendi otsus, et siis selle aasta, mis ta siis on 4. juulist, keelatakse sellised enim reostavad plasttooted ära. Et no siin pildi peal on ilusti näha ka, mis need on. Et tegelikult nii ongi, et kuskil 85% mereprügist on siis plast ja sellest omakorda pool siis on need ühekordselt kasutatavad plastesemed ja 27% on siis kalandusega seotud esemed. Et plasti probleem on see, et sellel on lühike kasutusaeg ja neid kasutatakse üha rohkem. Nii, et siis see on see subdirektiiv, ehk siis ühekordse plasti direktiiv, mille eesmärk on siis vältida ja vähendada teatud plasttoodete mõju keskkonnale ja nojah, eelkõige veekeskkonnale ja ka inimese tervisele ning samas edendada üleminekut ringmajandusele. Ehk siis need rakenduvad nõuded on erinevad, et on siis turupiirangud, tarbimise vähendamine ja siis osad tooted saavad kindlad märgistused peale, et sa teaks, et selle toote mõju on mereelustikule suur. Ja samas on ka teadlikkuse tõstmise kohustus, et siin noh, näiteks tarbimise vähendamine jogitopside ja toidupakendite puhul. Et tulevikus on nii, et pakendi ettevõtja ei või tarbijale anda kaasa tasuta ühekordseid kasutatavaid joogitopse või toidupakendeid. Et sellel peab olema siis hind, mis ei ole väiksem kui 50 senti. Ja see hind peab olema hästi, hästi nähtav ja selgelt arusaadav. Ja tegelikult peab pakendi ettevõtja siis müügikohas tarbijat teavitama nende kordus kasutatavate alternatiivide olemasolust. Ja tegelikult on nii, et hiljemalt siis 2023 aasta lõpuks peab siis pakendi ettevõtja pakkuma tarbijale võimalust ka siis toitu või jooki kaasa osta müüja poolt pakutavasse korduskasutuspakendisse. Ja 2025 aasta lõpuks peab siis täielikult üle minema korduskasutuspakendile. Et need on siis need tooted, mis lähevad tasuliseks ja keelustatavad tooted on siis sellised, noh, need plastvarrega vatitikud näiteks ja vahtpolüstüreenist toidu- ja joogipakendid ja joogitopsid ka. Siis plastist söögiriistad, taldrikud, joogikõrred näiteks või siis need väiksed segamispulgad ja samamoodi siis õhupallid ja nende varred. Et paljudel asjadel on alternatiivid olemas, et saab siis kasutada, kas noh, nende vatitikkude puhul on näiteks müügil juba, kas siis puidust või paperist vartega tikud, noh, joogikõrsi on igasuguseid, paljudes hotellides on juba paperist kõrred, noh, kinodes näiteks samamoodi ja ma käisin eelmise aasta alguses äkki oli, ma käisin ühe laevaga Rootsis ja siis mu lapsele anti juba selline joogikõrs, mis oli söödav, küsiti veel ta käest, et kas sa tahad õunamaitselist või apelsinimaitselist. Et on olemas asendused. Nii ja et mis siis teha selliste üritustega, kus on nagu rahvast palju ja süüa tuleb pakkuda, juua tuleb pakkuda, siis tegelikult on see topsiring on päris mitu aastat oma teenuseid pakkunud, et töötab siis samal põhimõttel, et sa selle topsi saad endale pandiraha eest ja pärast võid siis tagasi viia, et saad oma raha tagasi.
ja Eesti pandipakend on siis samamoodi hakanud pakkuma, temal on see valik isegi laiem, et neil on ka taldrikud ja kausid, et saab siis nende teenuseid kasutada. Ja ma olen siin ühe firma välja toonud, et nemad pakuvad sellist terviklahendust kestlikele sündmustele. Ehk siis nemad näiteks on nõustanud seda viimase laulupeo jäätmekorraldust ja Island Sound 2019 oli siis ka nende toetatud. Nii ja noh, mis siis juhtub, kui plastpakend loodusesse satub, et see ei ole väga ilus pilt. Eks me peame ikka ise oma jäätmetest vastutama, et nad ei jõuaks siis igale poole. Aga nüüd lähme nende jäätmetega edasi, et kui enne ma rääkisin nendest papp- ja paperpakenditest, mis kokku koguti, siis siin ma olen eraldi välja toonud selle vana paperi, ehk siis see, mis ei kuulu sinna pakendi kogumise ringi. Et siin on igasugused ajaleed ajakirjad ja need reklaammaterjalid ja noh, kevadel jälle on töövihikud ja muud asjad jäävad üle. Ehk siis kõik selline paper ja papp, mis ei ole pakend, läheb siis siia konteinerisse. Et see on mõnes omavalitsuses on see korraldatudki selliselt, et on kaks erinevat konteinerit. Hiiumal ma tean, et nad on selle hästi ära korraldanud. Nii ja siin on ilmselt siis, ja siis mis ei sobi, eks ju samamoodi, et need küpsetuspaber, kommipaber, mis on nagu nime järgi paperi taga, aga tegelikult ei ole see õige materjal ja siis igasugused salfretid kasutatud, et noh, samamoodi, et see paber peab olema puhas ja kuiv, et siis on teda hea ümber töödelda ja papptaldrikud ka siis ei sobi siia. Ja paperit siis saab kuskil 7 korda ümber töödelda ja sõltuvalt kvaliteedist siis saab kas siis uut paperit või siis kasutatakse ehitusmaterjalides või siis läheb energia saamiseks. Et siin alumisel pildil on siis näha see tselluvilla paigaldus, et see on see Verovooli tehas siin Antslas Võrumaal, kus siis vanadest ajalehtedest sellist soojustusmaterjali toodetakse. Nii, edasi tekstiiljäätmed, ma ei tea, kas kõikides jäätmejaamades on tekstiilijäätmete jaoks konteiner. Meil on, meie omavalitsuses saab ära anda tekstiilijäätmeid. Need olid ka pikka aega oli päris suur probleem, et ei olnud nende riietega nagu midagi teha. Aga et nüüd saab jäätmejaama ära anda. Muidugi, kui on kasutuskõlblikud riided, et siis võiks anda korduskasutusse, et keegi saab neid uuesti kasutada. Et Humana poodides on kogumiskastid ja ma olen näinud mõnes muus poes ka, et on täitsa olemas. Siis eriti olulised jäätmed, mida võib tekkida kodus, on ohtlikud jäätmed ja kõige sagedamini meil tekib patareisid või akusid. Et need siis kindlasti koguda eraldi, et ei tohi panna teiste jäätmete hulka. No patareide akudega on väga lihtne, et lähed poodi, võtad kaasa ja igas poes, kus siis patareid müügil on olemas selline kogumiskast ka. Et väga hea lihtne ära anda. Siis valgustite lambid. Et see on selline keeruline teema, neid on päris palju erinevaid, eks ju. Ja osad neist siis on nagu ohtlikud jäätmed, osad ei ole. Et siin on näha, et need LED-lambid, säästulambid ja siis need päevavalguslambid, need siis on ohtlikud, aga samas hõõglambid ja halogenlambid võib panna olmeprügi hulka. Et miks säästulambid ja need luminofoorlambid on ohtlikud, et neil on siis
elavhõbedat seal sees või elavhõbedauru tegemini. Siis on ravimid väetised, sama lugu, vanad ravimid saate viia ka apteeki, aga üldiselt on kõikides jäätmejaamades võimalik tasuta ära anda. Ja muidugi arvatakse, et ainult ehitusjääkidest need värvid ja lakid on nagu ohtlikud jäätmed, aga tegelikult kuuluvad ka need samad küünelakid ja juukselakid siia hulka. Siis on probleemtooted. Need on siis igasugused vanad köögi kodutehnika. Mõned sellised väiksemad elektroonikaseadmed saab viia ka, kas siis ehituspoodi või näiteks Prismas on ka selline kogumiskast, et kuhu saab need ära anda. Ja siis on rehvid näiteks, mis on ka probleemtooted. Et vanu rehve võetakse erasikutelt tasuta vastu. Mõnes jäätmejaamas on selline piirang, et ma ei tea, üks jooks aastas ühe inimese kohta. Aga jah, et need saab jäätmejaama viia, et ei ole, saab täitsa tasuta ära anda, ei ole mõtet metsa alla jätta. Ja siis on suurjäätmed, et see on selline põhimõtteliselt selline olmejääde, aga et ta on nii suur, et ta ei mahu su sinna olmeprügi konteinerisse ära, ehk siis igasugune mööbel, ma ei tea, vannid, veetsepotid, kraanikausid, madratsid, siis on siin jalgratas välja toodud, et jalgratas saab muidugi metallikonteinerisse ka ära panna. Ja siis lõpetuseks ma jätsin sellise segaolmejäätmete konteineri, ehk siis see on see, mis igal majapidamisel on olemas, selline konteiner. Käib siis olenevalt, kus te elate, kas maal või linnas. Minul käib korra kuus, linnas käib vast korra nädalas, tihedamalt ikka. Ja siia lähevad siis kõik need jäätmed, mis siis nendesse eelnevatesse konteineritesse ei sobinud. Et ehk siis need jäätmed, mille liigiti kogumine pole korraldatud ja see ei ole tasuta. See on kindlasti te maksate, et see on siis korraldatud jäätmeveo raames viiakse teil see konteiner tühjaks. Nii, aga kui nüüd mõelda, et päris keeruline need konteinereid oli palju, on ja et mis moodi ma siis tean, et kõige lihtsam on alustada oma valla kodulehelt, et seal on enamasti see info olemas, et kus kohas kogutakse, milliseid jäätmeid kogutakse, et kas sa saad nüüd oma kodu juurde tellida selle biojäätmekonteineri. Võibolla on veel võimalus. Mina saan näiteks papi ja paperi konteineri ka koju tellida. Ma ei ole seda võimalust kasutanud, sest ma külastan jäätmejaama päris tihti. Et uuri kodulehelt nende võimaluste kohta vaata üle see jäätmehoolduse eeskiri ja samuti saab abi selliselt lehelt nagu kuhuviia.ee. Et seal on ka päris palju infot. Siis lõpetuseks mul on siin mõned näited, mis ma olen siin kogunud mõne aasta jooksul. See on näiteks tehtud, kas oli üleelmise aasta Rally Estonial. Ehk siis tegelikult nad on analüüsinud enne, et milliseid jäätmeid seal alal tekib. Ja ei, see on ikkagi eelmise aasta oma. Et siin ongi pudelid ja prügi. Ehk siis seal igal alal vist oli üks müügikoht. Et tulebki otsa vaadata, et millised jäätmed sul tekib ja siis selle järgi vaadata, et millised konteinerid on vaja. Et kui seal oli ainult kaks võimalust, siis siin on nüüd järgmine pilt, mis on tehtud eelmise aasta võiste suve festivalil. Eks siis nemad on lahendanud selliselt, et on
pakendite jaoks on kolm eraldi konteinerit ja siis kui me ütlesime, et kuulge, aga teil siin tekib muid jäätmeid ka, mida ei saa panna siia, kas siia metallplastik või papipaberi või klaasi sisse, et siis nad panid olmeprügi jaoks ühe koti juurde. Et muidu lihtsalt rikutakse see muu materjal siin nendes konteinerites ära. Nii, siis, oi jah, siin oli... Okei, et siin nüüd ei natukene halvasti sinna taha, aga see viimane pilt on tegelikult tehtud Võru keskkonnanädalal, kus siis Kiki toega muretseti sellised ilusad värvilised konteinerid, kus siis on võimalus nii biojäätmete ära andmiseks, kui siis need pandipakendi jaoks on koht ja siis olmeprügi ja pakend. Et see oli päris hea, kuigi värvid ei ole nagu päris need, mis peaks, aga mõte on hea. Ja siis mul on siin üks pilt, mis on tehtud 2019 avatud talude päeval, et siin üks kohalik selline väga äge sõike väike koht oli ja nemad on väga hästi analüüsinud jälle, et millised jäätmeid tekib. Eks siis nad pakkusid mingit sööke seal natukene. Ja siis ongi, et on mustad nõud, biojäätmed ja siis on muu prügi jaoks selline plektünn. Et ei olegi vaja väga uhkeid värvilisi konteinereid, vaid piisab ka sellest, et sul on need selged sildid väljas. Et see mulle päris meeldis. Nii, aga minu poolt on kõik. Kui nüüd veel mingid küsimusi on, siis... Vastan. Ma vaatan, et siin on vestlusaknas on päris tihe arutelu. Ja aitäh, Mari. Ja ma olen proovinud, ma loodan, et kõik on saanud vastuse sellele, et või nagu põhiprobleem, mis on jah, et inimesed või mida me ka kuuleme tihti on see, et inimesed tegelikult lihtsalt kardavad sorteerida, kardavad eksida. Et mis siis, kui ma panen sinna pakendi konteinerisse nüüd vale asja, et või mis siis juhtub kui, et aga noh, see hirmu, kui sa tõesti ei tea, viskada sega olmesse, aga ära sellepärast nagu kogu süsteemi sorteerimata jäta, et sa seda ühte jäädet ei tea, et see üks, ma ei tea, vati pulk, mida sa ei oska, valid õiget kohta viskada olmesse ja tee üle jäänd asjad ikka nagu ära, et sellest hirmust tuleks nagu üle saada. Ja mida vallad nagu ütlevad, tihti toovad ettekäändeks näiteks meile, et kui me siis arutame, et noh, et te peaksid ikkagi kõik need liigid endale valda sisse panema korraldatud jäätmeva raames, oi, meil on hästi vanad inimesed, nemad ei oska, nemad ei saa hakkama ja sellel ei ole mõtet ja nii edasi. Noh, et siis tegelikult, kui see vanem inimene saab selle sorteerimise teada, et tal on lihtsalt teadmistes puudu, siis uskuge mind, ta teeb seda 5 korda paremini kõik noored kokku. Et nad on esimesed, kes kontrollivad kortermaja ees, kes selle prügikasti valesti pani ja nad kakuvad sealt välja. Tegelikult see on absoluutselt vastupidi hoopis, et nad teevad seda väga hästi, et ei tasuks üldse nagu mõelda. Ja selles mõttes on alati need hulk inimesi, kes ei hakka seda mitte kunagi tegema. Aga see tuleb lihtsalt aksepteerida seda, et aga nende inimeste pärast ei pea kogu süsteemi nagu tegemata jätma, et valdadele et kahjuks meie oma on, et kui vallad saadavad meile arvamuse avaldamiseks, need siis kahjuks on, nad ei pea meie ettepanekud vastu võtma, et vald saab ikkagi ise otsustada, ütleme lõppkokkuvõttes või kohalik omavalitsus, aga noh, siis me, kui nad ikkagi ei taha need sisse panna, siis me teeme paar koosolekut nendega veel, et nad ikkagi paneks selle sisse ja proovime neid mõjutada, et kuna kaks, nagu Marian ütles aastast, 2023 on biojäätmed peab koha peal nii-öelda kokku koguma, siis ega valdadele enam väga palju armuaega ei ole. Eks siis nüüd uue seaduse muudatusega, et nii kui neil uus hange tuleb, siis nad on kohustatud ja need, kes siis veel praegu enne seaduse muudatust teevad, siis me ütlemegi, et see, kui me ka täna kõikidele eestlastele paneksime kõik need konteinerid ukse taha või ettevõtetele kui iganes, need ei hakka toimima homsest. Et see võtab aega ja need paar aastat, mis siis on antud aega, selleks ongi tegelikult täpselt paras aeg, et tekiks see harjumus ja et see
mida vald saab teha, ongi see teadlikkuse tõstmine esiteks, et nad lihtsalt ei tea või ei oska ja kui tundub, et sellest on hästi palju räägitud, siis tegelikult rääkige veel. Et see on ikka neid, kes veel ei tea, et kui isegi vaatate ilmselt mõnda pakendi konteinerisse, siis no, kui seal on ehitusjäätmed sees, no, nutma ajab lõpuks juba, et see, kes on siis vaeva näinud, et see sama, mis enne Mari välja tõi, et kui oli see suura plaava, et pakendeid ei ole mõtet sorteerida, et ajakirjanik selle osa jättis nagu natukene võibolla tähelepanut, et aga mis selles konteineris, kus tema see katsepurk sattus, et ma arvan, et kõik olete kursis, ma seda artiklit rääkima üle ei pea hakkama, et kuhu see ketsupi purk, kus see kaamera sees oli, et kuhu see päriselt siis sattus, et kui see sattus sellisesse prügikasti, kus oli ka ehituslammutusjäätmed, siis see pakendikonteiner ei pidanudki ära minema pakendikonteinerina, et see pidigi ära minema sega olmena, sest no, see on ära rikutud või on ta kaup. Et kui seal on ikkagi aknaklaasid sees või kellegi pahtli jäätmed, mähkmed, no, kõik asjad on seal olemas, et Ragn Sells on meile väga nii-öelda ilusaid pilte saatnud, mida siis te pakendikonteinerid sisaldavad, et siis kahjuks see jah, jõuabki nii-öelda kas siis ladestusse, prügilasse või põletusse. Ja mis siis veel on natuke, mis müüt on minu arust on see, et sega olme jäätmeid, et noh, kui mina viskan sega olmes, see ei ole hullu, sest nüüd ju kõik sorditakse üle. Noh, kahjuks tegelikult põhimõtteliselt mitte. Et esiteks, kui ma viskangi sinna oma alvaks läinud toidu, natukene pakendid, siis ma panengi võibolla lapse mähkmed ka sinna sisse. Noh, ega see väga kvaliteetsed pakenditel on välja võtta nagu, et need ei olegi väga mõistlik sorteerida, sest sealt ei tule enam mitte midagi välja. Et heal juhul metalli võibolla korjatakse välja kuigi palju magnetiga, aga üldiselt põhimõtteliselt Eestil ei olegi sellest võimekust, et kõik kolme jäätmed uuesti läbi sorteerida ja sellel ei ole ka nagu väga mõtet, sest sealt ei tule nagu midagi. Oli nii, mis sain tühjaks räägitud ennast, kõik, mis mul tuli meelda, et midagi, mida ma tahtsin veel juurde öelda. Aga kui teil on hea küsimusi, siis ma vastan veel hea meelega. Kas otse võib küsida? Jah, ikka loomulikult küsiga. Jah, ma jõuan lugeda nii kiiresti vahepeal. Minu nimi Lii ja siis küsiksin, mul on kaks küsimust. Üks on see, et kuhu läheb enamus olme prügist, et kas see liigub pinnase katteks või prügimägedele. Ja teine küsimus puudutab seda komposteerimist, et sellest juba saame aru küll, et biolagunev ei tähenda automaatselt komposteeritev, aga kui palju Eestis on tegelikult müügil selliseid tavatingimustes komposteeruvaid kilekotte prügi jaoks? Ja nii ma esimest, ma vastan teisel ära, sest see tuleb rutem praegu, et komposteeruvaid kilekotte ja see märgis on olemas, et noh, nendel on eraldi olemas, et nii see on biolagunev kott, aga et seal tuleb ka seda mõelda, et on ka ju biolagunevad toidunõud ja nii edasi. Kui ma võtan nüüd need hunniku kilekotte, aine kilekotid on või ainult need biolagunevad plastik, need taldrikud on nii-öelda, kui ma lihtsalt need jätan niimoodi üksinda seisma, siis nad ei komposteeru või see võtab noh, meeletu aja, et need tuleb ikkagi nii-öelda, ma peangi selle sama kilekotti segama ka siis oma nende biojäätmete sisse, et sa pead ta nagu andma talle ka võimalus siis nii-öelda komposteeruda, et looma need tingimused nii-öelda, et see üksik biolagunev kahvel lihtsalt ütleme, kui ma panen ta siia aia nurka seisma, siis ta laguneb kaua, aga kui ma panen sinna juurde toidujäätmed, ta ongi seal segu sees sama selle biolaguneva kilekotiga, et talle tuleb luua tingimused, et siis ta laguneb ilma nendeta. Noh, ta ei lagune nii kaua kui tavaline kilekott, aga ta laguneb tegelikult kaua. Ja esimese küsimuse ma jõudsin juba ära unustada. Ma kurran veel täpsustan seda koti asja, et ma saan aru, et on kaks, et seal on kaks vahet, et üks asja on see, kas ta laguneb, mis tähendab, et temast saab mikroplast või siis teine asja on see, et ta komposteerub, ehk temast saab lõppkokku võtta siis tänu mikrobioloogide jälle huumus muud. Kas vahepeal oli probleem, et Eestis kättesaadavad kilekotid üldiselt olid pigem biolagunevad, aga mitte tavatingimustes komposteeruvad? Ja on ikka ja niimoodi praegu ka, aga ma ei oska niimoodi, et arvuliselt või et kes on ja kui palju need on, ma seda statistikat kajuks ei tea. Okei, siis sellega tuleb lihtsalt ise uurida, on ju? Ja kajuks küll ja ma niimoodi peast ei oska küll kohe öelda, et kes on või palju neid on.
Ja. Ja esimene küsimus oli, mille kohta? Et kui palju olmeprügist me tegelikult matame maha või kuhu see olmeprügi nüüd siis läheb? Ja olmeprügiga on niimoodi, et jäätmekäitlejad siis noh, ütleme suurtematest Ragn-Sells või Eesti keskkonnateenused, neil on näiteks Iruga siis lepingud teatud koguste peale, et mingi kogus olmejäätmeid läheb siis põletusse ja mingi osa läheb ladestusse, et ega seal muud väga ei olegi, kuhu nad sattuda saavad seal. Selle pakendi teema valguses, mis nüüd just need suured eksperimendid olid, et kas ma olen ka õieti aru saanud, et tegelikult valdav enamus pakendist liigub ka põletusse? Ei, seal on jälle niimoodi, et Mari vist enne ka mainis, et meie, mis meil on nagu probleemiks on need komposiitsed pakendid. Ehk just. Kui see pakend koosnebki noh, miljonist asjast, et see on see hea näide, et teen kohvi endale, panen piima ja suhkrut ja siis 5 minuti pärast tahaksin eraldi saada kohvi, piima ja suhkurt. Et noh, väga raske on seda kätte saada. Et siis on teatud materjalid, mida ei olegi võimalik ringlusse võtta praegu. Neil turul on sellised tooteid, mida ei saa võtta. Et see pakendi konteiner, kui ta nüüd on pakendi konteinerine arvel, nii öelda, et siin ei ole siis visatud ehitusjäätmeid, see läheb liinile. Pakendid sorteeritakse siis vastavalt materjali liigile eraldi käsitsiga sorteerimine on see erinevatele omakorda erinevatesse prügikastidesse või erinevatesse konteineriste nii-öelda ja see, mis liinid maha jookseb, see on see osa siis, mida ei ole võimalik nagu mitte midagi peale hakata ja see osa liigub põletusse või ladestusse. Et see lihtsalt on see osa, aga mina nagu ütleme tava inimesena ei peakski noh, esiteks on ju kõigepealt, nagu Mari Kallis ütles, et kõigepealt saad vältida pakenditeks, et nii palju, kui võimalik on. Ma võin osta hambapasta, mis on lihtsalt hambapasta, jätan selle hambapasta ostmata, kus on karb ka ümber. No, tegelikult ju ma ei tee selle karbiga absoluutselt mitte midagi. Nagu. Ma olen koju, ma viskan selle karbi ümber ära, viskan prügikasti. Et esimeseks on see vältimine, aga et kas see nüüd pakend, et noh, hulluks ei saa minna, et ma lähen nüüd paperiga, kus mul on kirjas, mis materjalist mingi pakendi märgistus on ja siis hakkan seda seal uurima poes, et kas ma siis ostan teda, kas sellest saab midagi teha. Et suund on ja nagu enne ka see uus direktiiv välja tuleb, et see nagu sellele toote pakend siis maale toojal juba on see nõue, et nad peavad olema nii-öelda võimalik teha sellest pakendist midagi. Aga nüüd üldse selle pärast jätta pakendid sorteerimata, et näiteks 2 või 3 materjali minu igapäeva tarbimisest ei ole võimalik nagu välja sortida, midagi teha ülejäänuga ju on, et siis me nullime kõik ära, et kui mõnda pakendit ei saa teha. Selge, aitäh! Oota, siin on üks küsimus, et kas... Et minu KOV küsib ikka, et kelle pakend ja jäätmeded on, et kas eraisiku või ettevõtte oma, et on 8-kohaline kodumajutus ja kogu prügi ja jäätmed lähevad kokku, et mis erisused on kodusel äriettevõttel eraisikul? Ja et eraisikul ütleme see jäätme jaama tasuta ära andmine või korraldatud jäätmeveo see, et on eraisiku oma, ütleme, et jäätme jaam tihti ongi mõeldud just eraisikule nii-öelda. Need just need liigid, mis on tasuta ja siis on tehtud eraldi hinnakiri, et kui ma olen ettevõtte ja mul tekivad need, et see kui on seda peab natuke vaata, kuidas seal konkreetses kohalikus omavalitsuses kirjas on, et 8 kohaline kodumajutus ja et kuidas seda nüüd eristama, et kas ettevõtte peaks siis võtma eraldi konteineri kodumaja pidamise jaoks ja ettevõtluse jaoks, et noh, see tundub nagu ebapraktiline. Aga no, miks nad küsivad on just see, et sellelt olme jäätme veo, et see, mis meie maksame eraisikuna on üks summa, aga see, mis see päriselt nagu läheb maksma, sellest maksabki kohalik oma valitsus nii-öelda oma eelarvest, mille ka omakorda meie küll anname, eks? Aga sellepärast ta ilmselt uuribki seda, et selle eraisikule on nii-öelda üks hinnakiri ja ettevõttele teine, aga kuidas seda peaks vaatama KOV-i selles samas jäätmoolduse eeskirjas, tegelikult peaks see välja toodud olema, et kuidas tema käseb ettevõttel jäätmeid koguda ja mis erisused seal on, et ma niimoodi peast iga KOV-i kohta ei oska nagu rääkida, et seda peaks natuke uurima. Ja.
Reeglina ettevõtjad peavad ise selle sorteerimise tagama, ehk see on see, et kui minul näiteks tekib väike ettevõttes pakendi jääde, siis ei ole okei, et ma viin selle valla tasuta viimise kohta, seda nagu on mõeldud, või näiteks mul on tekib hästi palju papi näiteks ümbriseid ja ma viin neid iga õhtu sinna valla sorteerimisjaama, et isenesest on küll see, et kas on natuke või palju, aga põhimõte on see, et ettevõtja peab ise tegema. Erainimene võib minna nendesse kohtadesse, selles on nagu reegel. Ja sama on nende ohtlike jäätmetega, et ma tegin veterinaaridele ükskord koolitust ja siis selgus, kus mina oskan öelda palju mul neid ohtlike, neid ravimeid ja asju tekib, et ma viin ju sinna ohtlike jäätmete kogumispunkti, aga tegelikult see ei ole sellele ettevõttele mõelnud, et see veterinaar viiks nüüd kõik oma ohtlikud jäätmed sinna valla ohtliku jäätmete kogumispunkti, kui tal on ütleme väike kogumiskonteiner või midagi tehtud. Et jah, see ongi, et kui ettevõttena oleneb ettevõttest, eks ma võib tekida see pakendi konteineri, ma suudan ühe päevaga ära täita, et siis ülejäänud elanikud, ei ole kuskil seda panna ja siis ongi see pakendi konteineri, ütleme, ümbrus on risustatud ja nii edasi. Ja inimesed on veel pahased, näiteks eraisikud on just, et helistatakse meile, et näete, kohalik omavalitsus on selle pakendi konteineri kinni pand, et mul on see väikene avavus ainult nüüd, et ma pean ju käsitsi selle prügi välja võtma või pakendid hakkama suruma sinna, aga tegelikult see ongi selle pärast on kohalikud omavalitsus seda teed läinud, kui seda prügistamist on väga palju, et need pakendikonteinerid ei saa viia ära kui pakendikonteinerid, et see tõttu on need augud ka pand, et mingi aeg nad jälle teevad selle lahti, kui nad näevad, et see kvaliteet on paranenud ja neid rikkumisi on vähem. Meil Iiumal paranes oluliselt eelmine siis kevad, kui paigutati kaamerad. Ja kaamerad järgi siis see võttiski enam vähem pool aastat aega ja oligi nii, et iga hommik tubli vallavanem käis ja vaatas läbi, kas on midagi koledat ja kui oli, siis tuvastati, helistati ja sai päris kähku korda. Ja, et tegelikult ongi vahepeal on ka see, et inimesed teegi alati seda, on neid, kes teevad teadlikult lihtsalt oma prügist lahti saada, aga on neid ka, kes lihtsalt teadmatusest, et ta arvabki, et see ongi pakend nagu, et ta ei saagi aru, et see ei ole pakend näiteks. Et see teavitustöö on ja, suur asi selle. Ja kaamer ongi, et ega seda pärast ilmselt ei olegi vaja, et inimestele saab see harjumuseks ja teab, et nii käib ja käitusin valesti ja... Kusjuures see kaamera vajadus tuli just eelkõige sellest, et need turistid olid need, kes olid nagu pahad ja alati turismi hooajal nagu tekkisid mäed, aga tegelikult pärast selgus, et vaat, turistid ei olnudki need, kes teleka külmkapi sinna kõrvale tõid, et hoopis keegi teine. Et jah, see õpetamise kahjuks vahes nii on, et... See toimib jälle nagu, et kui see toimib, siis jumal eest. Aga jah. No nii, mina küsin, et kas võin järeldada, et kuna ei ole chati tulnud enam ühtki küsimust, et hetkel on küsimused saanud ammendavad vastused? On see nii? Et kui nii, siis mina veel kord Eesti Maaturismi Ühingu nimel tänan väga teid nii Mari kui Helen, et selle informatiivse tunnikese eest ja usun, et ettevõtjad saavad neid saadud teadmisi siis rakendada igapäevaselt juba oma turismiteenuse pakkumisel ja koolitada oma külalisi ja samamoodi siis oma pereringis ka juba kõike seda rakendada. Nii et veel kord suured tänud teile oma teadmisi jagamast. Siin kohal Aarele väga suur tänu, kes algatas selle teema, kelle ettepanekul see kõik oli ja kõikidele teistele osalejatele ka sügav kummardus ja kuna see on tagantjärele järel kuulatav, siis saavad ka teised huvilised, kes täna veel ei saanud osaleda, seda siis kuulata. Nii et kõike head ja hoiame
hoiame enda ümbrust ja ise end ja oma külalisi. Nii et hoiame loodust ja kõike head. Aitäh, head aega. Aitäh.